Фортебанк Тойота Камри көлігін сыйға тартады. Су жаңа көліктің иесі болу үшін Фортебанкінен 100 000 тенге көлемде несие алып, акцияға тіркелсеңіз жеткілікті. Аталмыш акция 30-шы қаңтардан бастау алған, 20-шы ақпанға дейін өз жалғасын табады. Акция аяқталғаннан кейін кезесі оқсандар генераторының көмегімен ұтыс жеңімпазы анықталады. Тойота Камри, новая Тойота Камри, это мечта любого казахстанца. Жаңа Тойота Камри көлігі әрбір қазақстандықтың арманы. Фортебанк осы арманыңыз орындауға үлкен мүмкіндік береді. Осыған дейін банк клиенттер арасында 30-дан астам автокөліктерді ойнатты. Осы жылы да сол дәстүрді жалғастырып отырмыз. Бұл жылғы акция 28 ақпанға дейін жалғасады. Жеңімпаз кезесі оқсандар генератор арқылы анықталады. Бұл керемет көліктің иесі сізде болуыңыз мүмкін. По ее завершению генератор случайных чисел, а затем тиражная комиссия определит счастливчика. Возможно, эти победители можете оказаться вы. Еске салайық, акция қазақстандықтар үшін бұғанға дейін 35 рет өткізілген. Дегенмен де осы жолғы 30-да жеңімпаз бол үшін не істеу қажет? Смотрите, Анара, у нас сейчас как раз идет акция. При оформлении кредита на сумму от 100 тысяч тенге вы участвуете в розыгрыше Toyota Camry. Для участия вам нужно будет оформить кредит. Автокөліктің ұтыс ойынына 100 000 тенге несие рәсімдегеннен кейін қатыса аласыз. Немесе Форте Маркет арқылы 100 000 тенгеден бастап рәсімдеу. Не болмаса 100 000 тенге көлеміндегі несие лимиті болса жеткілікті. Сондай-ақ басқа банктерде несиеңіз болса, ұтымды қайта қаржыландыру арқылы акцияға қатыса аласыз. И также будете участвовать в данной акции. Акция жайында Фортебанк мобильді қосымшасы арқылы білуге болады. Қосымшаға кіріп, акция мәзірінде Toyota Camry автокөлігіне ұсыныс тастау бөліміне басу арқылы ұтысқа қатыса аласыз. Форте шынайы әрі тиімді банк. Ұтысқа банк қызметкерлері, банкпен іскерлік байланысы бар адамдар. Сондай-ақ алдыңғы жылғы ұтыс ойындарының жеңімпаздары қатыса алмайды. Еркежан Қуатқызы, Дәулет Айтқазинов, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы.